Thing momo ham chi. Gangpi thing le, gal thing chil chap. Alin thei na. Alin thei, alin thei, hoi, hoi hi. Chi dei lou le, he ne. Hitabang khol chu, mi ta a, alhut lou kisi oi le hi. Am ho, kei nen na. Gal thing, gal thing le pi pi ham. Gal thing le gangpi. Gal thing le gangpi thing na. Gal thing le gangpi. Hol dei dei, hol ka ju e. Alin alin thei e. Bag khat na 600. Hol bor alin. Tangka. Tua hi adit dan chu. Bag khat ni chi bor a ho hi adin ho hi bag khat na 600 mai e. Lamka sunga adei dei um le. A in muna ka hung tha. Tua hi thing tah alit dan dan chu. Tua hi. A thing chu nan vetsah vinge. Gal thing lam tua hi na. Gangpi thing na. Gangpi le gal thing na. Gangpi le gal thing. Thing tah mong mong thing mai thei jao lou e. Tin jang ka ga lu e. Khin nai te. Te to an kap tha na kha lo nin tu ta. Ha? Hol dei dei hol ka ju e. Thing tah gal thing. Amuna pat pat na ka la a. Bora lhing jam hi a keiman jang kan lu e je, viewers ho. Viewers ho, ka status member ho. Hol bora. Ai. Ti bora ha lina lina ye, chi di ma hi. Amuna. 600 gup ma ka hung thapi nei ve na in va. Adei dei, inbox a. Ka phone number chu le 7085682591. Ana call kisu lou ho dinga 7085682591 ahi. Kan lu re. Sa pa teng kap ta. Ka kap da sa ran. Cho hi, cho hi. Sa cho hi kap ta. Kei kap khe ta hol hi kap ta. Hol hi kap ta. Je ni vang val mang jal de na lai. Ama ni mama hi ti ni san la na chin lam ti. Ti ni san la ni ka da. Ama hi ni san la mama. Ti se khon na hi ta. Kiti ti he dei lou le bo hon den den a. Asao ang suna te bo ta te na. Ke ka no, ke ka no.